أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله، ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله، لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله، لا يأتي بالحسنات إلا بالله. بسم الله ما شاء الله، لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم السابق الباشر النذير الهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم وينظر إلى أعمالكم وقلوبكم. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. ليس السعيد لمن لبس الجديد، وإنما السعيد لمن خاف بالوعيد. ليس السعيد لمن تزين بزينة الدنيا، وإنما السعيد لمن تزود بزاد التقوى. ليس السعيد لمن طعم الحلاوة، وإنما السعيد لمن ترك العداوة. ليس السعيد لمن ركب المطايا، وإنما السعيد لمن ترك الخطايا. ليس السعيد لمن بسط البساط، وإنما السعيد لمن جاوز الصراط. ليس السعيد لمن يعيش بالمشهور، وإنما السعيد لمن يعيش بالمشكور. ليس السعيد لمن شرب الخمر والبير، وإنما السعيد لمن اشتغل بالتحميد والتكبير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Tuan Pengerusi Majlis dan yang mulia kepada Tuan Imam Khatib Bilal dan semua ahli jawatankuasa masjid, dan tak ketinggalan lagi kepada pimpinan masyarakat, นายก อบต., tok kemene, tok nebe, ปรส., อส., ชรบ. semua yang mana hadir pada malam yang mulia ini. Dan terus kepada para ustaz dan ustazah, dan kepada kaum ibu dan kaum bapa, pemuda-pemudi yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, dan umumnya kepada hadirin hadirat, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi alhamdulillah, sama-samalah kita mengucap syukur kita kepada Allah, yang mana Allah Subhanahu wa Taala wi maso, wi peluang kepada saya dan juga kepada kaum ibu dan kaum bapa, pemuda-pemudi, dapat kita bersama-sama amik maso yang begitu barakah, amik maso yang begitu bertuah pada malam yang mulia ini. Dapat kita bersama-sama berada di dalam satu majlis yang diredai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, sebelum daripada saya nak bercara, nak bercakap, nak muzakarah sepatah dua kata untuk kampung kita pada malam ni neh, saya nak tanya beberapa soalan dulu. Yang pertama yang saya nak tanya kaum ibu dan kaum bapa pada malam yang mulia ini. Misalnya, kalu Allah Subhanahu wa Taala dia suruh kita hamba dia ni mitak kepada Allah sekarang. Misalnya kalu Allah Subhanahu wa Taala dia suruh kita ramai-ramai pada malam ni mitak kepada Allah Taala sekarang, pah tu ikut nak mitak menamo Allah Taala wi sungguh. Allah Taala makbul sungguh. Allah Taala terima sungguh. Ambo nak tanya kata fok kita ramai-ramai malam ni nak gapo sekarang tu? Pehe dak tu? Kalu Allah Subhanahu wa Taala dia suruh kita mitak sekarang dia. Hei ibadullah, wahai ibadur Rahman, wahai para-para hamba-Ku, ya ibadi, hei hamba-hamba-Ku, kata Allah, sapa dia nak mitak gapo ke Aku sekarang, Aku nak wi sungguh. Aku makbul, Aku terima. Kemudian tera kita tanya hati kita masing-masing, sekarang yang Allah Taala suruh kita berdoa ni, agak-agak gapo sekarang yang kita nak mitak kepada Allah? Ha, nak mitak namo? Ha, gano jenera tak depa ni. Kalu Allah Taala suruh kita mitak sekarang ke dia ni, apa yang kita nak mitak kepada Allah? Agak-agak nak mitak gapo, tapi syarat sekarang ya. Dua, tiga tak leh, syarat so ya. Maka sekarang yang kita mitak, ikut apa saja pelik setara mano, walaupun mustahil adat setara mano sekalipun, Allah Taala nak wi belaka. Lalu tulah tera kita peje mata, tapi nya peje lamo ke jenera. Tera kita peje mata cang hati masing-masing, sekarang yang Allah Taala suruh ku mitak, apa yang aku nak nak? Ha, nak namo? Tapi ambo lo ni nak air lu sikit. Ha, kena serak tekak tak ada apa ni. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, boleh jawab dah lagi. Satu perkara yang Allah Taala suruh kita mitak kepada Allah, Apo sajo yang kito nok, apo sajo yang kito perlu, apo sajo yang kito hajak, Allah Subhanahu wa Taala akan makbulkan doa kito. Mako sayo ingak ado satu tepak sayo mengaja di dale satu masjid. Mako sayo tanyo sore, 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 mako jawape tak serupo. Ado sore tu jawak, yo kato mitok nok mati dale ime, yo kato. Ado sore tu jawak, mitok nok wi mati tu buleh mengucak, yo kato. Ado sore tu jawak, mitok nok wi selamak dunio akhirak. Ado sore tu jawak, nok mitok wi anok dio tu wi tingga make ketung. Ado sore tu jawak, nok wi suami dio tu neh, wi duik dio tu wi banyok sikik ni kedekuk. Tapi ado sore pokcik tu yo akek tange. Yo kato sayo nok mitok jawak atik, yo kato. Gapo? Kalu Allah Taala terimo sungguh, kalu Allah Taala terimo sungguh satu perkaro hok nok berdoa ni, gapo yo nok mitok? Yo kato mitok nok wi sekerak maha, yo kato. Ha, caro. Buleh jadi dale palo dio tu mikir sekerak so kali. Ha ni lah sayo nok soal kito kapung Belukar Pedo ni. Ha, kito kapung Belukar Pedo ni, kalu Allah Subhanahu wa Taala suruh kito mitok sekaro, apo yang kito nok mitok? Ni kito nok tahu ni, setaro mano fikroh kito, setaro mano pikire kito, setaro mano kecerdase kito, setaro mano kecerdike kito, setaro mano yang kito nok buleh turuk pikire Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudie, apobilo sayo tanyo soale balah ni, nga kerano setiak ore jadi nabi, setiak ore jadi rasul, setiak ore jadi nabi ni, Allah Taala suruh berdoa sekaro. Sakni tu sayo wak lolok tanyo puok kito yo. Tapi hok sebena ni, Allah Subhanahu wa Taala yo suruh setiak sapo-sapo yang jadi nabi, mitoklah sekaro kepado aku ni. Aku nok wi belako kepado puok kamu. Mu nok mitok gapo sekaro, mu mitok. Lalu tulah paro-paro nabi pun mitok. Nabi Ade pun mitok doh. Nabi Ibrahim, Nabi Yunus, Nabi Nuh, Nabi Ismail, Nabi Yakub, Nabi Isa, semuo paro-paro nabi tu mitok belako, mugo Allah Taala suruh mitok. Di dale kitab hadis Sahih Muslim, yo sebut gini, "Likulli nabiyyin da'watun mustajabah, fata'ajjala kullu nabiyyin da'watah, wa inni ikhtaba'tuha syafa'atan li ummati yaumal qiyamah," au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yo kato di dale satu hadis, "Likulli nabiyyin," bagi setiak ore jadi nabi. Bagi setiak ore jadi nabi ni, da'watun mustajabah, ado satu doa mustajab. Ikut dio nok mitok gapo kepado Allah, Allah Taala terimo belako. Setiak ore jadi nabi ni neh, ikut apo sajo dio nok mitok kepado Allah, dio nok berdoa kepado Allah, Allah Taala terimo doa dio. Ha, tu makno likulli nabiyyin da'watun mustajabah, fata'ajjala kullu nabiyyin da'watah. Mako bersegerolah oleh setiak nabi yang lain, da'watahu, akan doonyo, doa mustajab. Mako nabi-nabi lain selain daripado Nabi Muhammad pakak berdoa belako doh. Nabi Ade pun mitok doh. Nabi Idris pun mitok doh. Nabi Nuh pun mitok doh. Nabi Yusuf pun mitok doh. Nabi Syu'aib pun mitok doh. Setiak nabi lain tu mitok belako doh satu perkaro yang Allah Taala suruh mitok kepado Allah. Kemudie, adopun Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi kito ni mitok doh lagi satu perkaro yang Allah Taala suruh mitok. Wa inni, dan bahwasonyo aku, kato Nabi, ikhtaba'tuha, aku dok taruh, aku dok sipe, aku dok taruh, aku dok sipe akannyo, akan da'watan mustajabah ni. Aku dok taruh, aku dok sipe doa mustajab, aku tak mitok lagi di atah dunio. Nabi kito ni beberapo kali malaikat Jibril mari tawa, "Hei Muhammad, Pado satu kali, Nabi kito dio berdakwah gi di Taif. Apobilo Nabi kito dakwah di Makkatul Mukarramah, kaum dio tak turuk dio, wak menyekso kepado sahabat yang mengikuk Nabi Muhammad. Lalu tulah Nabi kito ni, dio pun tinggal daripado koto Mekoh. Agak kato nok gi dakwah di Taif, dio agak kato penduduk Taif nok terimo seruan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apobilo Nabi kito berakat gi di Taif, balah mano terimo ore Taif terhadap Rasulullah? Apobilo Nabi gi dakwah Taif, mako penduduk Taif, dio sambuk Nabi dengan toko batu. Dio sambuk Nabi dengan kato celo-celo yang teruk. Dio sambuk Nabi dengan pegang batu aci berdaroh kaki-kaki Nabi. Apobilo kaki Nabi kito berdaroh, apobilo kaki Nabi kito tu sapa kasuk dio tu penuh dengan daroh menilih, lalu tu malaikat mari kato ke Rasulullah, "Wahai Rasulullah, wahai Nabi Allah, gano mu tak guno lagi doa mustajab. Mu doa selalu ya Rasulullah. Mu gunolah doa mustajab. Mitok wi Allah Taala tu ambik batu, ambik bukik, rembah atah palo demo ni." Tapi Nabi tak guno lagi doa mustajab. Bahkan Nabi berdoa pulok dio tambah, "Allahummaghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun." Ning jiwo sifat Rasulullah. Ore wak nyanyo ke dio, ore wak jahak ke dio, ore kato huduh ke dio, tetapi dio balah dengan bendo baik. Sabit ambo kato di hari ni, berapo ramai manusio yang dapat memberi contoh. Berapo ramai di kalangan pemimpin sendiri boleh memberi contoh, tapi tak berapo ramai yang dapat menjadi contoh di hari ni. Nok jadi contoh ni payoh, wak wi contoh tak payoh. Supo besaroh ni tak payoh besaroh ni. Tapi payoh jugok raso dio. Kalu mudoh banda belako. Besaroh tak payoh, naik baco khutboh tak payoh, mengajar tak payoh, royak ke ore tak payoh, tapi nok amal supo hok royak tu payoh. Allahu Rabbi ya Karim, ni satu bendo yang paro-paro penceramah, paro-paro khutbah, paro-paro yang mengajar ni, Allahu Rabbi. Ni satu bendo yang berat di hadapan Allah Taala di hari akhirat esok. Buke sedak ni kijo lah ni. Mugo mau sedak ni. Buat kain telagi 2 jebuk keno sedak. Ko tambah camik selagi tak tahu. Ha, ni dio ni. Berapo ramai di hari ni buleh memberi contoh. Royak ke demo jadi ore baik tak payoh. Tapi nok royak ke diri sendiri jadi ore baik tu payoh. Sabit tu tak ado doh. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Taulade yang cukup lengkap, taulade yang cukup baik, nok lebih daripado Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tak ado doh. Nabi dio pado maso yo gi dakwah di Taif, ore pegang dengan batu, ore kato mace-mace, ore celo mace-mace. Nabi tak balah dengan kejahate. Nabi balah dengan kebaike. Hinggo Nabi berdoa pulok tambah, "Allahummaghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun." Allahu Rabbi ya Karim, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Lalu tu malakul jabal, malaikat bukit tu mari wi taware ke Nabi. Ya Rasulullah, kaum mung duk wak ke mung nyanyo setaro ning, mung gunolah doa mustajab. Mung mitoklah kepado Allah, wi Allah Taala tu izin kepado aku, aku nok ambik bukit rembah atah palo demo ning. Tapi Nabi tak guno lagi doa mustajab. Pado maso Nabi kito nok Isra Mi'raj, Nabi kito nok Isra Mi'raj bule Rejab tu, Allah Subhanahu wa Taala tanyo Nabi, "Wahai Muhammad, Nabi Musa kuwi tu, Ibrahim kuwi ning, Nabi Idris kuwi gotu, mako mu nok gapo mu mitok, hei Muhammad?" Nabi tak mitok lagi. Nabi duk taruh lagi. Nabi duk sipe lagi. Pado maso Nabi kito dekat-dekat nok mati. Apobilo Nabi kito dekat-dekat nok mati, Nabi kito mati umur berapo? Nabi kito mati umur 63 tahun. Sabit ni lah Nabi kito khabar kato, umat Nabi Muhammad di akhiruz zaman umur tak panje, percayolah. Pak ambo duk tengok dale pade ni, napok muko meh mayat 20 ore semuo male ni. Napok meh mayak sungguh doh ni. Hok dok ko depe ni limo ore. Hok dok ko tengoh limo. Hok dale teng ni tigo ore tak kisi tu. Tokse royak yo pio takut berdeba. Ha, tu dio. Jadi, umak Nabi Muhammad ni umur tak panje. Nok cari umur 100 tahun, payoh. Umak dulu 1000 tahun, 500 tahun, 800 tahun. Umak dulu nok cari hok mati umur 100, payoh temu. Di hari ni, nok cari umur 100 hok hidup, payoh jupo hari ni. 60 pai, 70 pai. Pah Nabi kito mati 63. Kalu sapo dio umur 62, beringat sikit, setahun lagi mati. Kalu sapo dio umur 63 doh, beringat sikit, male ni ke pagi esok tak tahu. Kalu sapo dio umur 60, 3 tahun lagi. Kalu sapo dio lebih daripado 63, 64, 65, ore tu duk dale bonah, keno duk dale beringat semo. Bonah tak lamo, percayolah. Ha, tu dio, Nabi 63 mati, pah ambo lo ni 27. Dengan 63 ni 36 tahun lagi. Sedak menakik lagi lah. Tu dio ni. Allahu Rabbi ya Karim. Jadi Nabi Muhammad ni, apabilo sapa maso umur dio 63 tahun, malaikat Izrail, malakul maut, mari jupo Rasulullah. Lalu tu malakul maut ni mari tanyo Nabi, "Ya Rasulullah, wahai Habib Allah, wahai kekasih Allah, mu nok ke dok hidup kekal selamo-lamo di atah dunio ni? Mu takdok guno lagi doa mustajab. Mu takdok mitok lagi sekaro kepado Allah ni. Nabi lain ni mitok belako doh, tapi mu takdok mitok lagi. Mu takdok mitok lagi ni. Mu nok ke dok hidup selamo-lamo sapa akhir dunio?" Supo dengan sete iblih, dio mitok dengan Allah, mitok nok kekal sapa lamo-lamo. Ha, sapa dunio akhir. Iblih sete ni. Tuhe wi makbul doa dio. Pah Nabi ambik lagi doa tu. Nabi tak guno lagi. Nabi jawab, "Ar-Rafiqul A'la. Ar-Rafiqul A'la." Nok berjupo dengan Allah. Nabi tak guno lagi doa mustajab. Pah tu Nabi wak apo tu? Duk sipe wak apo doa tu? Nabi duk sipe. Nabi duk taruh. Nabi nati nok guno doa ni apabilo di pade mahsar esok. Ning fikroh Nabi, ning pikire Nabi, nok wi puok kito rama-rama male ni pakak pehe. Napok tu? Nabi tak guno lagi dunio doa ni. Nabi nati nok berdoa di pade mahsar esok. Nabi nati nok berdoa di padang mahsyar. Apo yang Nabi kito berdoa? Apabilo Nabi kito bakik di padang mahsyar, lalu tu Nabi tanyo Jibril, "Ya Jibril, aina ummati ya Jibril? Jibril, mano umakku Jibril? Umakku duk mano Jibril?" Nabi kito ni kalu kiro ni, kijo dio ni habih doh sekat dunio ni. Kijo Nabi habih sekat dunio, tapi cinto dio, mahabbah dio terhadap umak dio ni, sapa di pade mahsyar pun yo nok kiro dengan kito. Walah agamo sempurno doh. "Al-yauma akmaltu lakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Tapi Nabi Muhammad ni, masya Allah, sabit kalu sapo dio kena Nabi molek, sapo dio pehe makrifatun Nabi molek, ore tu mesti dapat timbul mahabbatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Apo yang Nabi kito berdoa di akhirat? Apabilo Nabi tanyo Jibril, "Ya Jibril, mano umakku Jibril?" Lalu tu Jibril kato, "He ya Rasulullah, he Muhammad, nuh umakmu nuh." Lalu tu Nabi kito hungga gi tengok umak dio. Apabilo Nabi gi tengok umak dio, ado yang bakik di pade mahsyar dengan rupo babi. Ado yang bakik di pade mahsyar dengan rupo kero. Ado yang bakik di pade mahsyar palo lek woh kaki ke atah. Ado yang bakik di pade mahsyar tue duk mengesok. Ado yang bakik di pade mahsyar tue tu menanoh. Ado yang bakik di pade mahsyar tue tu neh, ko duk mengesok, palo lek woh, kaki ke atah. Lalu tu Nabi kito tengok, Nabi kito menangih. Nabi kito tengok, Nabi kito teriak. Lalu tulah Nabi kito pun hunge gi di bawoh arasy, Nabi pun sujud kepado Allah Subhanahu wa Taala. Di situlah Nabi pun doa. Nabi guno doh doa mustajab dio. Napok lagi tu? Nabi guno doh. Apo hok Nabi kito berdoa? Nabi pun mitok kepado Allah, "Ya Allah, ya Rabb, he Tuhe, wahai Allah, hari ni sapa maso doh ya Allah, aku nok guno doh doa mustajab ya Allah." Apo yang Nabi kito berdoa? "Wa inni ikhtaba'tuha syafa'atan li ummati yaumal qiyamah." Yang Nabi kito berdoa depe Allah, yang Nabi kito berdoa di pade mahsyar ni, Nabi berdoa untuk umat seluruh dunio. Nok wi kito pehe gapo ni? Nabi kito pikir umum. Nabi pikir masyarakat. Nabi tak pikir diri sendiri. Napok lagi tu? Nabi tak pikir untuk dio. Nabi tak nok mikir untuk keluargo dio. Tapi Nabi pikir untuk semuo. Ning fikrah Nabi. Ning pikire Rasulullah. Ning kebijaksano Nabi. Yo tak biaso mikir untuk diri. Sabit dale hidup Nabi, Nabi tak biaso mikir nok kayo ส่วนตัว. Tak ado sikit apo dale kijo Nabi. Tak ado dale sejarah Nabi dok mikir nok wak lah mano wi ku kayo sore ku, tak ado. Nabi tak ado mikir sikit habuk nok wak balah mano wi sene keluargo, dok mikir hal keluargo so. Tak ado. Yang Nabi kito pikir ummah. Yang Nabi kito pikir masyarakat. Yang Nabi kito pikir umum, buke mikir mufradi dok. Ning fikrah, pikire Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudie, kito selaku ummah, kito selaku hambo Allah, kito selaku umat Nabi ni neh, kalu kito nok jadi ore yang sambung kijo Nabi, kalu kito nok jadi ore yang betul-betul ambik Nabi wak tauladan, kito keno mikir masyarakat, keno mikir ummah, keno mikir ahli kapung, keno mikir bendo ni. Kalu sekadar mikir hal kito sore, aku make kenye doh, aku wak amal ibadat doh, aku mengaji doh, apo jire nok jadi, ahli kapung nok jadi, masyarakat nok jadi, ku tak ambik wak pecaro langsung. Ore ning jauh daripado jale tingkah laku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buleh pehe dok ni? Pehe dok? Kalu tak pehe, tak benok bodoh tu. Allah, royak bek pedu-pedu doh ni. Royak bek mudoh-mudoh doh ni. Sabit insya-Allah mano mari male ning neh, buko dado, buko telingo, buko hati, buko otok, mari terimo ilmu. Mari terimo caro pikir. Ngan kerano kito ni buke wak sombong rupo ceramoh. Napok lagi tu? Buke wak sombong rupo ceramoh. Sabit ambo kalu buleh male ning neh, hok mano kelik male ning mai denga ceramoh, wi buleh wo kelik bare le kilah, wo kilah ai bang. Yang kito tamboh, mari pak buleh suko, kelik suko itu. Kade-kade neh, sudoh ore mengaja ceramoh siap, esok pakat bekecek. Allah, nyo menake teruk semale. Take po tahu? Allah, semale nyo menaka sungguh. Menaka po tahu? Allah, semale nyo kato berat, kato penamo tahu? Kalu sekadar tu, tu tak ado hasil panggil. Yang kito nok, biar kito buleh mikir male ning. Sebab ambo yakin, hok mano mari male ning, wo otok belako mari ni. Ke ado otok tak mari ni? Tubuh sajo mari, otok tok rumoh ado? Tak ado. Hok mano mari wo otok belako ni. Apabilo kito wo otok, mari kito pikir sebagaimano pikirnyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kito pado maso yo umur 40. Nabi kito betapo le Guo Hira. Duk betapo le Guo Hira. Nabi Muhammad. Apabilo Nabi duk betapo le Guo Hira, Jibril mari jupo Nabi, suruh Nabi baco Iqra. Nabi pun jawab, "Ma ana biqari," aku tak panda baco. Lepah pado tu Jibril kato lagi, "Iqra." Nabi jawab, "Ma ana biqari." Lepah tu Jibril kato, "Ya Muhammad, iqra, baco." Nabi jawab, "Ma ana biqari, aku tak pandai baco." Lalu tu Jibril peluk Nabi, Jibril dakak Nabi, Jibril pun tarik soso. "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, allazi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam." Ning lah ayat Quran yang awal yang turun di atah Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sabit kito selaku umat Nabi ni, kure-kure Iqra tu keno ingat. Amo bime jugok kito jadi ore ni. Tue jangok, harto banyok, muko putih, mah penuh ko lenge, tapi lek dale geronggong. Bime jugok pok kayu geronggong lek dale tu. Tengok kulit napok molek jugok, tapi lek dale geronggong. Kito bime takut kito jadi manusio, lek lua molek, tapi lek dale geronggong. Lek lua kito make molek, lek lua kito jago molek, tapi lek dale geronggong. Saloh satu daripado asbab geronggong lek dale, denge kerano di dale dado kito tidok ado Al-Quran. Dale dado ni takdok Quran sikit habuk. Tok soh kato suroh tu suroh ni, Iqra tak ingat. Ha ni dio ni. Wadduha denge Al-Ha tu duk tukar semo. Ha nyanyo. Kito nok royak ni, nok royak, nok royak, nok royak, nok royak male ni. Belum pado peje mato, belum pado masuk lube kubur, belum daripado gi jupo Mungkar Nakir. Kure-kure kito jadi manusio ni, wi ingat pak suroh ni tak apo doh. Satu Yasin, yang keduo Taba, yang ketigo Dukhan, yang keempat suroh Sajadoh. Wi ingat pak suroh ni tak apo doh. Jange wi geronggong sangat lek dale tu. Satu Yasin. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Bunyi tuo soro dio. 72. Ha, tu dio. Satu Yasin. Yang keduo Taba. Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Surah Taba. Yang ketigo Suratud Dukhan. Hamim. Wal kitabil mubin. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Inna kunna munzirin. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Suratud Dukhan. Dan yang keempat, surah Sajadah. Alif Lam Mim. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Am yaquluna iftarah. Wi ingat pak surah dale dado kito pun tak apo doh. Pah kito biaso mikir ke dok? Semejak pado ku hidup sapa male ni tak ingat-ingat. Sebab apo tak ingat? Tak mengapa. Amo bime bena tak di beruk tuo. Kena beruk tuo nok yak ke? Nok yak beruk ni Allah. Gere nge beruk sajo ni. Beruk tuo ni neh. Yo duk tah canggung beruk tuo. Nok pulah nyo tak ado doh. Nok naik pau nyo tak ado doh. Ko duk tah canggung. Sapa piye make nasi, tak make takut mapuh, ha tu beruk nok yak. Beruk tuo lah tu. Ko duk tah canggung, nyenguk bele-bele, jenero bele-bele, jatuh canggung tek bele-bele. Pulah nyo tak ado doh, naik pau nyo tak ado doh. Pah duk sapa piye make nasi, tak make takut mapuh, beruk nok yak tu. Pah amo bime takut kito manusio ni, takut jadi serupo beruk tuo. Ko duk ko tah gere dale rumoh. Ore begi tak sapa. Ore mengajar tak mari, ore ceramoh tak mari. Sapa piye make nasi, tak make takut mapuh. Ha tu beruk tuo. Ha nyanyo jugo, Quran tak mengapa. Yasin tak ingat. Sedekoh kedekuk baik. Tu napok duk kutip sedekoh tu. Hok mano wak duit male ni keno boh belako. Ni kedekuk sapa mati nyanyo. Pak amo mito nek tok soh boh duo kok, bose dok ceramoh ale. Allahu Rabbi, kami duo kok, duo kok, gere sungguh. Keno 20, nok molek 100. Kalu nok molek lagi, tera 1000 gak sekali. Kalu dok mai duo kok, ko panah lah ni. Kalu dok mai duo kok sekerak tak maha sapa kemak cerak ni. Marilah รัฐบาล mano pun. Kalu kito dok mai duo kok, duo kok, duo kok, marilah รัฐบาล mano pun sekerak tak maha. Ni dok mai duo kok. Hok cerak kito ore jate sejak hari Jumaat tu. Duo kok yo ambo napok. Duo kok hinggo lagi bekarak, laku ke dok beli. Ambo perati bena pokcik tu sore tu, ambo perati. Muko kapong ambo. Duo kok, duo kok. Hari tu jatuh tigo kok, meh kele sekok tak ado gamo. Hai, pade lain pun tigo ado gamo. Kalu dok mai duo kok, setengoh demo mureh ke ambo ni. Allah. Boh duo kok pun mujo dok tuan. Beraso pade ke dok masuk syurgo nge duo kok? Kalu duo kok seminggu, sebule boh 8 kok, meh nok buat wi napok. 10 bule boh 80 kok. Neh, mako setahun tak sapa 100, baru 96 kok. Nok wi kito khabar kato, kalu kito saye harto kito kepado jalan agamo Allah, ninglah agamo kito tak cereh dio panggil. Sabit kito nok ajar boroh. Sahabat Nabi tu boroh belako. Siti Khadijah, Abdurrahman bin Auf, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman. Semuo puok boroh belako. Sabit kito male ning, hok mano wak duit pakat boh belako, insya-Allah ni. Insya-Allah tak ambo ni, kok mano ni? Pak ambo mitok jange duo kok. Insya-Allah ni. Pah geno mok tu boh duo kok, mano apo di sini ni? Allah, sapo dio tak wak duit ni, bereteh hok saing tepi tu. Pah tu soh bayar. Bereteh le 100. Tera gak sekali. Kito ahli kapong tera satu padu sekali, boh duit wi banyok dale jabe, dale bati. Ha, tu Allahu Rabbi ya Karim. Sama dio pado tu, kelik ke asal masalah ni. Ha, tu masuk sewe ustaz. Kelik ke asal tadi, beruk tuo. Terlupo doh beruk tuo. Beruk tuo tu lah, tu lah keadae dio. Kama dio kito jadi manusio ni bime takut jadi serupo beruk tuo. Sejik gi tak sapa. Kade-kade dekak je rumoh. Tok Bila ni habih lakak doh. Jatuh satu kapong tu ni, Allahu Rabbi. Ambo dengar sendiri ni. Satu kapong tu Tok Bila nok mureh bena berkali. Dio be ore tak gi. Dio be berapo tahun doh tak ramai jemaoh. Jatuh hari tu Tok Bila buko peka sejik, Tok Bila kato no, "Hei ahli kapong semuo, aku tak mau be doh," dio kato. "Aku tak usah be doh." Pah tu dio kato no pulo, "Kalu sapo dio beraso kato nok mapuh, marilah sejik." Oh, nyetel lah tu. Ko tak gi ore. Ha ning kito khabar kato kito sambut tahun baru ni, ma'al hijrah, yang ambo bimbe bena-bena kito sambut tahun baru ni, hok bertamboh sekadar umur je. Kalu kito umur 60, jadi 61. Kalu umur 70, jadi 71. Hok tamboh tu umur je. Ime tak tamboh. Amal tak tamboh, yakin tak tamboh, makrifat tak tamboh, takwa tak tamboh. Hok ni rugi jadi manusio ni. Kito sambut tahun baru keno tamboh hok lain. Umur tu cerak doh tamboh. Yang keno tamboh ilmu, takwa, iman, keyakine, makrifat, mahabbah, keno tamboh hok ni ratik munasabah denge ma'al hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahu Rabbi ya Karim, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Napok tu? Kama dio, kelik ke asal masalah tadi. Kito selaku manusio jange wi geronggong le dale. Wi ado gati Al-Quran. Belum mati kalu nok molek, ngapa pak surah tak ni? Yasin, Taba, Suratud Dukhan, Surah Sajadah. Pak ado setengoh-setengoh tu yo mengapa doh, tapi belik, balok, palo Yasin. Tengoh Waqiah, eko Wadduha, ko mano tak tahu. Kawe noh, kawe noh. Pah tu kawe nak jawab, mung tak ado gamo sikit habuk. Taruh tu belik, aku tak ado belik ke habuk. Hang kan tak ingat langsung, dio kato. Oh, sabit tak belik pun. Allahu Rabbi ya Karim, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kama dio, Nabi kito ni yo terimo wahyu daripado Allah denge Iqra bismi rabbikal lazi khalaq, Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Hinggo sapa 'allamal insana ma lam ya'lam. Apabilo Nabi duk betapo dale Gua Hira, sapa 3 hari 3 male, 7 hari 7 male, sapa sebule podo. Pak ambo mitok kito rama-rama male ning, lebih lagi kito ore jate hok paka piyoh ni. Neh, hok kito ore ugamo Isle ni. Tosoh tapo le guo lah takut, belaja tapo le sejik kato. Tosoh tapo le Gua Hira lah, tapo le sejik tu. Sejik beluka pedo tu. Belaja tapo le sejik kato. Ningga sejik takut pahai. Kito balah-balah mano kito ore Isle ni, kito tak lepah denge sejik. Tak lepah. Hari ni kito tak gi sejik, satu hari kito sapa sejik. Bilo piyo kito mapuh ni? Setengoh demo mureh kamu, geno main mapuh-mapuh setere. Mapuh ni bahaso Melayu. Mati tu bahaso Arab. Mata yamutu mautan, mati. Melayu mampus. Yolah dah. Ha, tu dio. Apabilo kito peje mato, apabilo kito malakul maut mari ambik nyawo kito, di situ dio mak usung mayat kito wak gi sejik. Pah tok depe lakoh tok ime lah tu. Sung-sung fok malah sejik, mayat-mayat di Serambi tak apo dah mu raso. Fok malah sejik, mayat-mayat di Serambi. Pah kalu gi sejik jugo hari rayo, Allah ketak denge fok ni. Kalu nok molek, maye rayo tu wak paling besar lalu dah. Sembahyang raya pada tahun ini tidak dibenarkan sekali-kali bagi siapa-siapa yang malah mari sejik pada setiap hari dengan kerana dia ketak dengan puak ini. Wak itu dah. Harap-harap pakat renti. Ha, tu dio. Tak ketak sejik. Tak mikir maye pade. Duk ketak apo ni ni? Puak tak mari sejik langsung ni. Hari rayo tu Allahu Rabbi, gamo ke semse mano, piyoh meroh, wak sebeh pak urat teko. Kok kak duo, tuleh uto duo. Pado sawa pulo tu. Ning nok wi kito khabar apo ni? Kito jadi ore jate. Lebih lagi kito tok tu tok ning ni, keno belaja tapo rati le sejik. Geno napok nok mureh kito ni. Padoh ku sangat. กูตรงไปตรงมา จะอะไรก็ว่า เลย ค่อยๆ เคลียร์ Mu clear aku nok kelik lagi. Ku tak moh duk sini, ku nok kelik. Dio ni. Allahu Rabbi ya Karim. Keno belaja tapo le sejik ati. Allahu Rabbi. Golek maso kalu nok betapo ni, duo maso molek. Yang pertamo hok mudoh ni, kito gi menggorek. Sementaro nok sapa Isyo tu belaja tapo le sejik. Ni dah mai kawase sejik. Duk ko kisi limo, jadi rugi sapa tuo duk lah tu. Nok step sejik lah tu ambo dah tengok. Jemaah tak ramai doh. Zohor tadi, ambo berhenti semaye di mano tak ingat. Zohor tigo ore. Tik cicok 8 belah uti. Ambo bile dah. Allah. Tigo ore jemaah, alah pade. Sejik besar jugo. Gi mano habih? Allahu Rabbi. Wak make teh hari tu Allahu Rabbi. Sapo tu gi habih tigo wilayah. Tubik besorah habih, bule-bule besorah wak sejik. Apabilo jadi masjid, gano kito tak moh betapo dale sejik ati. Yang pertamo, maso yang paling mudoh, kito gi menggorek, sementaro nok Isyo ni, betapo le sejik. Piye tu tu piye molek tu. Ha, gano kito tak ado gaduh apo doh. Nok molek antaro menggorek nge Isyo ni, wak majlih. Majlih gapo? Betul Fatihah ke? Betul tahiyat ke? Pakat ngaji Quran ke? Molek mena piye tu. Allahu Rabbi ya Karim. Wak majlih lalu dah. Setengoh masjid panggil tok guru mengaja kitab. Masya Allah. Setengoh sejik wak talaki, wak halakoh baco Quran. Setengoh sejik, apo namo ni neh? Betul Fatihah. Ni maso yang sesuai sekali. Ataupun neh, tak dok mengaja, tak dok ore ngaja Quran. Kito duk dale sejik, ko duk berzikir denge Allah. Tera belaja tapo, belak tera ati. Ni satu maso. Dan yang keduo maso molek jugo nok betapo ni, lepah subuh. Gi semaye subuh sejik. Sudoh maye subuh, jange gaduh kelik, belaja tapo gatik sta. Nasi kabu tak habih kalu tak pakat gi beli. Harto tak lari ke ore tak tebe tahu. Belajar tapo lepah subuh. Baco tu, baco ning, Allahu Rabbi ya Karim. Ha, napok ni? Lah ning Allahu Rabbi. Duk perhati tengok hok malah-malah sejik ni buke fok ธรรมดา doh, fok paloh-paloh je. Mito maaf nok murid ok nak gano pado ku sangat. Hok malah sejik ni fok paloh-paloh ajo. Fok toto ajo. Kade-kade ni, ka make sejik, tak napok langsung. Buke pedo ni, pedo doh ya ni. Ha, tu dio ni. Ha, tu dio ni. Tak dok napok langsung, duk mano tak tahu. Pado zame Nabi Isa alaihissalam. Pado zame Nabi Isa ni neh, ado satu puok, satu golonge yang Allah Taala sebut dale Al-Quran, "Nahnu ansarullah." Puok kami ni penulung Allah. 12 ore penulung Nabi Isa pado zame tu. Mako gagohnyo Nabi Isa denge sebab 12 ore ni tulung Nabi Isa. Kemudie di hari ni, kalu 12 ore paloh sejik, ka make sejik, pakat pehe agamo Allah, pakat rajin masjid, mako gagoh kapung kito. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakat. Allahu Rabbi ya Karim. Ni kito nok mikir semulo. Nok wak lah mano? Wi sejik kito wi penuh denge manusio. Wi penuh denge manusio. Wi penuh denge ore berjemaoh. Allahu Rabbi ya Karim. Neh, ha tu yang kito keno pikir. Seteloh daripado tu, Nabi terimonyo ayat Allah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Nabi duk tapo dale guo. Tapi neh, Tuhe tak halok. Ni kito pehe. Tuhe tak halok wi Nabi duk tapo dale guo sajo. Sebab Isle tu buke sekadar tu maksud dio. Kalu Nabi sekadar duk tapo sore dio neh, dio denge Tuhe yo. Tak dok mikir hal masyarakat, tak dok mikir umat, sekadar dio denge Tuhe yo. Dapat taqarrub dio denge Allah, dapat mendaping diri denge Allah, tapi tak dok mikir masyarakat, tak dok mikir bab umat. Lalu tulah Allah Taala tak halok wi Nabi kito tu duk tapo dale guo. Sapa tu ayat lain kato ne, "Ya ayyuhal muddassir, qum fa anzir, wa siyabaka fatahhir." Ya ayyuhal muddassir, he Muhammad yang bernamo Muddassir ni, qum, bangun. Mung keno bangun. Bangun gi mano ni? Fa anzir, gi menakutkan manusio. Hok mano duk semoh berhalo, mu gi royak ke dio berhenti semoh berhalo. Hok mano tak kena Allah, mu gi royak ke dio wi kena Allah. Hok mano duk syirik, duk kufur, tak berime, mu gi dakwah dio supayo berime. Ha ning nok kito khabar kato Isle ni buke sekadar duk mikir hal kito sore duk tapo sudoh doh, tak keno. Keno mikir umat, keno mikir masyarakat, keno mikir umum, keno mikir ore-ore kapung rama-rama. Ha ning kito rama-rama male ning nok wi kito reti gini. Ibu bapok semuo ni, kalu sayo tanyo, kito rama-rama male ni ni, nok-nok syurgo ke nok-nok nerako? Mudoh yo. Nok mano duo tu? Ke tak apo belako, iko sapa? Fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir. Kito ni nok syurgo ke nok nerako? Cerak kito jawab, nok syurgo. Tak dok ore jawab nok nerako. Lalu tu ambo nok tanyo selapih lagi. Apobilo kito kato kito nok syurgo ni neh, nok tanyo pulok, kito nok sungguh ke dok? Nok sungguh. Kalu nok sungguh, keno bersungguh. Tu kaedoh dio. Kalu kito nok sungguh, keno bersungguh. Hok ni kecek bab syurgo, supo ore nok aling. Kalu tanyo, nok mano aling nge jahe? Nok aling. Nok aling sungguh ke dok? Nok sungguh. Kalu mu nok aling sungguh, mu keno bersungguh ngaji. Keno mengapa sungguh. Keno tengok kitab sungguh. Keno duk nge kitab sungguh. Keno 4-15 ilmu duduk dale dado mu sungguh. Nahu, soroh, mantik, badi', baye, balaghoh, ma'ani, makulah, isti'aroh, usul tafsir, usul fiqh, kawaid fiqh, usul fiqh, tasawuf, faraid. Mu keno reti berabih. Mu keno bersungguh. Malah nok ngaji tu tak bersungguh. Apo tu? Mung nok kayo keno sesok, nok kayo. De mung nok kayo, mung keno kijo wi sungguh. Pagi kijo, pete kijo, bele-bele jenero pun kijo. Keno kijo wi sungguh. Tu ambo banding kayo ngan alim. Kemudie, apobilo kito nok syurgo sungguh, kito keno bersungguh. Bersungguh lah mano? Bersungguh denge perintoh Allah. Hok mano yang Allah Taala suruh, keno bersungguh. Keno bersungguh denge mengaji, bersungguh denge jemaoh, bersungguh denge apo namo, denge masjid, bersungguh denge baco Al-Quran, bersungguh denge berzikir, wak sebeh keno pege ateh wak sebeh. Ni remote โทรทัศน์ ado pege tange. Pak uti dah mampu teke semua tak tahu. Pege wak sebeh. Ado setengoh demo gi Mekoh, umpamo royak tu, beli 40 urak wak sebeh kok kak. Kelek bagi ore kapung 39 urak. Lebih seurak sakut kereto. Allah. Hei, kereto tak mengatai ke ore lapak-lapak air ni. Kalu sakut tekok tinggal sikit. Ambo ingat jame dulu. Demo kato no, kok kak ore pege kok kak ni neh. Ula tak ketik. Oh, nyo pakak beli. Puluh tahun lepah. Ula tak ketik, pakak beli. Nok royak ni, kalu kito pege kok kak, kito rajin mengatik, buke ula dunio tak ketik, ula dale kubur pun tak ketik. Ha ni dio ore rajin mengatik, Allahu Rabbi ya Karim. Sebab rajin mengatik, ambo ingat Bilal bin Rabah lalu. Bilal bin Rabah. Batu besar duk atah dado dio. Yo sebut lagi Allah. Ahadun ahad. Ahadun ahad. Sebut lagi Allah. Pah di atah dado kito ni ado namo. Di atah dado kito ni tak ado apo sekali habuk. Tapi gano kito malah nok sebut Allah. Malah kito nok sebut Tuhe. Allahu Rabbi ya Karim. Sebab tu lamo tanyo, kalu kito nok syurgo sungguh, keno bersungguh, keno mujahadah. Ya ayyuhallazina amanu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Tu'minuna billahi wa rasulih wa tujahiduna fi sabilillah. Keno mujahadah pado jale agamo Allah. Kalu tak mujahadah, kalu tak bersungguh, jauh kito nok bahu syurgo Allah Subhanahu wa Taala. Napok ni? Kelik ke asal masalah. Di dale Isle ni, Nabi aja kito tu pasa mikir mutaaddi. Ore ngaji soroh, yo ado bino lazim, yo ado bino mutaaddi. Kemudie Isle kito ni aja bino mutaaddi. Keno wi lajok sapa maf'ul. Jange mikir hak kito sore jange. Keno mikir hak maf'ul katik, hak ore lain katik. Kemudie ambo pikir tang dale masyarakat ni neh. Kalu pak limo ore ni bersatu padu, gagoh kapung tu. Kalu pak limo ore ni bersatu padu, gagoh kapung kito. Pah kito keno ingat, syurgo yang Allah Taala duk cede ni luah. Tak sepik, luah. Tok soh bose lah takut tak teluh. Duk bose takut tak leh masuk. Kalu betul tak teluh, dok cerak. Luah syurgo ni. Syurgo yang paling haluh denge dunio 100 kali gano tu luah syurgo lagi. Tok soh bimbe betul tak teluh tak muat tu. Yang kito bimbe takut tak leh masuk dale syurgo. Apobilo kito maklum, apobilo kito tahu doh kato syurgo ni luah, kito keno mikir nok wak lah mano, wi ore kapung kito, ahli keluargo kito, anok cucu kito, wi semuo ni buleh pakat masuk syurgo belako. Ni pikire tinggi dio panggil. Kade-kade dio sore, duk amal dio sore, tak mikir jire, tak mikir ore kapung, duk mikir hak dio. Nok masuk syurgo sore, kerano kito ni. Kito keno mikir wi pakat masuk syurgo rama-rama. Sabit dale bedopo mitok rama-rama. Allahumma ja'alna min ahlil jannah. Ya Allah, jadilah puak kami semuo, ya Allah, min ahlil jannah, daripado ahli syurgo, ya Allah. Berdoa rama-rama lalu doh. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Kito mitok denge Allah, wi puak kito rama-rama ni pakat masuk syurgo belako. Sebab syurgo Tuhe luah. Kemudie, apobilo kito nok mikir rama-rama masyarakat ni neh, kalu pak limo ore ni bersatu padu bercapur tange, masya Allah. Barulah kemah, barulah gagoh, barulah berjayo kapung kito. Piyo ni pak limo ore ni? Ni keno pakat mikir male ni. Neh. Ha, nok pukul 10 tengoh doh. Derah maso ni. Yang pertamo, kalu nok wi jayo dale kapung kito ni, yang pertamo ore yang keno bantu agamo, pehe agamo ni, ore kayo. Ore kayo jange kedekut. Ni ko kayo ko kedekut. Kedekut, sepek, haloh, kupik, kokok. Hok tu lah lagu tu. Ko kayo ko kedekut, ambo nok royak sikik, mito maah ni betele wak gano ni. Kito Allah Taala wi harto banyok, kaba ke dok? Allah Taala nok boh kito masuk syurgo ki harto. Kalu kito kedekut nok tulung agamo Allah, Allah Taala nok boh kito masuk nerako supo nge korong. Berapo rama di hari ni tak keluar zakat? Berapo rama di hari ni tak sedekoh kepado pakir miskin? Berapo rama ore kayo hari ni tak pado ke anok yatim? Nati jawak Tuhe lah akhirat esok. Pak ambo dok perati tengok. Kayo-kayo ni kade-kade namo, hakikat dok sekali. Mano dalil? Bunyi kaba kato duit 40-50 juto, tapi hok dio make sungguh apo kok yo? Nasi kabu puloh kok yo jokong. Tu pemake tak habih. Muko tuo doh. Bunyi kaba lemok rumoh pak limo lapih, tapi tue dok bucu dekat jambe beloh tu mudoh berok. Nok bejale pun tak leh, kaku habih doh. Bunyi kaba kato duit banyok, tapi make dok pate doh. Sayur air tawa beloh tu. Nok make halo ke manih, kecik manih. Hado halo ke masing, rotai. Nok make hado ke apo namo ni? Pedah, wose. Ko dok make sayur air tawa-tawa yo. Duit 40-50 juto pun tak ado arti bagi hidup kito. Tanoh ratuh-ratuh rai, tanoh getoh ratuh-ratuh rai pun tak ado dale getoh kito ni. Piye kito mati ni neh, hok jadi tanoh kito sungguh bobo teluh yo. Tak cayo tera mati tengok. Tanoh kito beratuh rai, tapi dio piye kito mapo nu. Demo ambik kito sumak dale kubur bobo teluh. Pah tu tok senggai. Kalu tok meneteh tak idup sikik. Bunyi kaba kato kayu cenga tu beratuh-ratuh bate, kayu mesu beratuh-ratuh bate. Apobilo kito mati, hok kayu gi nge kito kayu pulai limo tok. So mek cenga nge mesu tok situ. Dok. Ha ning nok wi kito kaba kato, yang kito dok kijo suko seme, yang kito dok cari duit jak mudo sapa ke tuo, kito nok besaing denga dio sapa le kubur ke sekat dunio sajo. Kalu kito nok besaing denga duit kito sapa le kubur, jange saye nok sedekoh. Mano puok kutik duit jabi, tak ado doh. Jange saye nok sedekoh. Semula kalu mendengar ceramah, wak duit selalu mari. Ning siak lah lupo, lupo ke wak lupo tak tahu. Keno wak somo. Nak-nak kali gi masjid, keno wak duit. Keno cedek duit, keno istiqamah denga sedekoh. Kito ore ado duit, ambo kecek, hok susoh tak nok kecek tu. Hok susoh pade senyum, tak apo doh sedekoh. Jupo ore senyum, jupo beruk senyum, jupo ponyo senyum, tak apo doh, muko tak ado duit. Kito ado duit ni. Ni kade-kade ambo pun tak pehe, ni buke nok kato ni. Kade-kade ke anok yo taruh lu, serio denga. Tanoh nyo sajo tu 10 tepak sore. Beruk tigo iko sore, curi pak tak apo lah ko mano. Tanoh getoh lagi, kelapo lagi, tanoh tu, tanoh bekah rumoh, banyok taruh ke anok. Tapi hok dio nok make le kubur tu tak ado sikik habuk. Nok gerbe saye. Lembu banyok tapi nok gerbe pun saye. Bimbe takut anok lapa dunio. Kito nok muma le kubur tak kaba. Pah kito dok le kubur ni, bejerik setaro mano pun anok tak denga dok. Kito menahong setaro mano anok tak denga dok. Le kubur terosak tak dok. Nok tu tak leh, pah le kubur. Lai besok tak dok le kubur, cayolah. Piyo nok gi lai le kubur, keju muka laki keleprak. Piyo kate besok lai besok le kubur, royak ke. Sekadar makbaroh tu ado lah atah kubur tu. Dale kubur tu. Hei peminat lai besok, ha, royak halu. Kalu sapo dio buleh lai besok dale kubur koh Mungkar Nakir tanyo, ore tu lah hebat sekali. Tera nok tahu. Ha ni nok wi kito kaba apo ni? Deh kito lepah masuk dale gak kito sore doh. Pah kalu kito duit banyok, tibo-tibo masuk dale kubur, kito teriok, kito menangih. Allahu Rabbi, aku masuk dunio itu, aku duit banyok, harto banyok, tapi ku takde sedekoh, ku takde wakah, ku takde kherak. Neh, ko duk mu malapa dale kubur, anok ko duk gemuk kembung atah dunio. Anok cucu pulok mato meroh. Kalu mato hite tu hinggo sikit. Ni keno mikir kito male ni. Insya-Allah deh. Mikir-mikir lah, tak mikir nyanyo kito tak agak dah ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ambo beraso ado kato ke ambo rama-rama ni. Kito online, kito online buleh ni. Yo tu mengaja namo make air somo. Mu tak apo dok dio, aku dok menahau ni. Ha, mu dok suko jari, aku dok menahau tak bereti, jijok straight 104, 13. Kito tak pandai 40, 60, lamak, lamak, lamak. Ha, tu dio ni. Kama dio. Kama dio tu meneke doh, tak tahu. Dio. Allah Rabbi ya Karim. Ha, kama ni kang tengok meneke pulok doh ni. Allah Rabbi ya Karim, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ya ambo buke gapo, ambo nok wi besungguh. Ambo de ceramoh, ambo besungguh. Kalu baco kitab be lain. Tak cayo teragi rumoh tengok. Kalu baco kitab be lain, baco tafsir be lain, hadis, baco fekoh be lain, kitab caro dio. Qala syarikhul musannifu. Be kitab. Pah ni be ceramoh kito mamoh sungguh. Ceramoh be ning, baco kitab be dio, kecek ngan tino be lain. Yo ado caro dio. Assalamualaikum. Ha, tu sale ke tino. Allah Rabbi ya Karim. Kama dio. Setelah daripado tu neh, nok wi kito kaba kato, kalu pak limo golonge ni pakat bersatu padu, pakat becapur tange berjayo. Yang pertamo, ore kayo. Ore kayo ni keno boroh. Keno boroh. Allahu Rabbi, keno wi tak saye ke harto kito. Ha, tu yang pertamo neh. Yang keduo, ore keno pehe agamo ni sapo dio? Ore kedebe. Di kalange pemimpin. Tok kemene, tok nebe, nayok, demo ni keno bantu agamo Allah. Tengok di zame Nabi. Di zame Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi dakwah agamo, sapa Nabi berdoa khusus, Allahumma izzal Islam, ahadan min Umarain, Allahumma hdi Umara. Ya Allah, mu wi kuatlah Isle, ya Allah, saloh satu daripado duo Umar. Ngan kerano ore kedebe pado maso tu dale koto Mekoh duo ore. Yang pertamo Umar Al-Khattab, yang keduo Umar bin Hisham, Abu Jahal. Lalu tu tatkalo Nabi berdoa, Allahumma hdi Umar bin Khattab, Allah Taala terimo doa Nabi. Allah Taala makbul doa Nabi. Akhir sekali Umar masuk Islam. Apabilo Umar tu masuk Islam, Isle gagoh, Isle cepak, Isle tu terbuko dengan kerano ore yang berapo? Ore yang gagoh, ore yang kedebe, ore yang tak takut kepado manusio, bawok kijo agamo Allah. Sabit di hari ni, kalu tok nebe masuk capur, kalu tok mene masuk capur, nayok masuk capur bab agamo, dio mudoh gagoh lalu doh. Ni yang keduo. Dan yang ketigo, yang ketigo, di dale องค์กร keno bersatu padu ni, sapo yang ketigo ni? Ialah paro-paro alim ulama, paro-paro hok mengaji, ustaz, ustazah, cikgu tadika, cikgu pondok, tok guru, tok-tok alim, keno mikir agamo. Demo ni cerah doh mikir agamo. Demo ni mengaja sungguh, leh kito yang malah gi mengaji. Demo ni mengaja sungguh. Ha ni dio ni. Pah kito ni nok royak, keno wi kena diri kato, astagfirullahalazim. Yo ore kito yo pak yo. Satu, tue alim. Tak beraso kato diri alim ni, masya-Allah. Tue alim. Tapi tak beraso kato lain. Tu yang nok mengaji sapa mati tu. So, yang keduo ni, tue jahe. Pah tu dio beraso kato diri jahe. Ha ni masya-Allah. Tu baru nok ngaji. Duo. Yang ketigo, tue alim, pah tu beraso diri alim, pade ngan dio alim. Dan yang keempat, tue jahe tapi beraso alim. Hok ni berat ni. Tue jahe, jahe teropong. Buke jahe tuke, jahe teropong tu. Atah pun temu, lewoh pun temu. Tue ni jahe cerak-cerak. Tapi dio beraso panda, dio beraso reti, dio beraso keno ni nyanyo ni. Fatihah tak biaso betul ayat, tapi dio beraso keno baco. Sifat 20 tu tak reti cerak-cerak, tapi dio beraso tak apo. Wujud kidam baqa sapa kaunuhu mutakalliman baco tak suk. Rukun fiqah tak reti sikit habuk, tapi dio beraso keno, dio beraso panda. Ning masalah kito lepah pado mati ni. Sabit, mari dengar ceramoh, tak pade ngan dengar ceramoh. Keno gi dengar ore mengajar nak-nak minggu, hok nu nok isi sungguh nu. Hok ni sekadar boh bateri ni. Apo doh tu? Pah rama-rama mari male ning ni, ibarat bateri ni neh. Kito rama-rama bateri supo ngan bateri โทรศัพท์. Bateri ni ado tigo. Bateri โทรศัพท์. Ado hok sehat. Ado hok gilo babi. Ado bateri mapoh. Lah mano bateri sehat? Cah seta te lamo. Hok tu bet sehat. Cah seta yo. Tapi te lamo, mai koi, mai tu, mai ni, buleh tengok apo banyok, yo te lamo, yo bet sehat. Cah seta, te lamo, tu bet sehat. Yang keduo, bet gilo babi, bet เสื่อม, bet pekok. Teko cah masuk, mulai weh mapoh. Hok tu bet เสื่อม. Yang ketigo ni, taro nok cah, tak masuk, tu bet mapoh tu. Demikie otok kito manusio supo โทรศัพท์ tu. Keno otok sehat molek ni. Yo dengar ceramoh male ni satu male, buleh kelik mikir, pakai kijo lalu doh. Jadi yo otok sehat molek. Keno hok otok pekok doh yo ni. Teko dengar ore mengajar tu sore jugo. Molek sudoh pak wallahu a'lam ni. Habih. Hok tu otok pekok tu. Teko dengar tu napok, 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 napok. Molek habih ceramoh, tak napok, tak napok, tak napok, tak napok. Hok tu otok pekok. Ado so lagi ni, bele-bele dio dengar ceramoh ni tak napok. Hok tu otok mapoh tu. Ore ceramoh tak dok sudoh lagi ni, tak napok lagi akhirat syurgo nerako pade. Allahu Rabbi ya Karim, la haula wala quwwata illa billahil azim. Ore yang paling berat, tue jahe tapi beraso alim, wal iyazabillah, summa wal iyazabillah. Sabit lepah pado ni, kito nok duk ngan tak reti, ngan jahe tak leh, ngan kerano ore alim yo kijo agamo, yo mari mengajar, yo ajar kitab, keno mengaji. Ha, tu yang ketigo. Yang pertamo, ore kayo. Yang keduo, ore kedebe. Yang ketigo, ore alim. Yang keempat, ore kapung, masyarakat, ore kapung rama-rama, ore awam. Ore kapung keno tulung agamo. Keno masuk capur bab agamo. Jange sekadar fok tuo duk mikir. Kito rakyat keno mikir bab agamo ni. Keno tulung ore kapung. Keno tulung ketuo. Ha tu yang keempat. Ore kayo, ore kedebe, ore alim, ore awam, dan yang kelimo hok ning lah penting sekali. Kalu gagoh di nombor 5, gagoh lah ore kapung kito. Kalu gagoh di nombor 5, gagoh lah masyarakat kito. Kalu gagoh di nombor 5, mako gagoh lah ahli keluargo, semuo gagoh habih. Gapo yang kelimo? Ialah pemudo. Kalu gagoh demo ning gagoh, yo ore tuo tu kerano mati doh. Mugo menyawo tu pik sebeloh doh. Lek kiri tubik, lek kane dok doh. Pah tu tue pulo ni, mato kure, telingo kure. Hok sungguh buke gapo, yo umo kure doh. Apobilo umo hok lah kure, yo kure habih. Mato pun kure, kaki jadi kure habih. Napok doh tu? Kemudie, hok nombor 5 ni Iyolah pemudo. Kalu pemudo ni pehe agamo, pemudo takut ke Allah, pemudo duduk dale garise agamo, berjayo lalu doh. Cumo masalah hari ni di mano pemudo kito? Nok buleh jayo Isle sapa hari ni. Pemudo di zame Nabi ni banyok tulung Nabi. Mus'ab bin Umair, Haris, Zaid, Salman Farisi, Saidina Ali sendiri. Ni paro pemudo yang bantu agamo Rasulullah. Di hari ni kalu werung pakat pehe agamo, pakat takut agamo, jayo agamo. Pah duk mano pemudo hari ni? Pemudo jate duk mano? Pemudi betino duk mano? Kalu pemudo hari ni di sini ambo tak tahu. Kalu pemudo hari ni pakat duk tegele dale air boh bih. Air boh namo? Air boh ketung. Jadi duk tegele dale tu bih. Pah tu hatu lagi takut demo ni. Hatu mato meroh, demo ni mato gelebai. Hatu lagi lari tak, ha, อะไรวะ ไม่ใช่นะ กูกลัวนะ Hatu kato. Hatu lagi takut demo ni. Demo peringat doh. Kalu jame dulu, nok masuk dale hute pukul 1 male takut, takut hatu. La ni neh, manusio masuk hute pukul 1, pukul 2 ni, hatu takut ko ore. Hatu tu mengiling, la ilaha illallah, tapi tak mengatik lah hatu tu. Hatu mengiling tengok demo ni, ha kan? Hatu teruk-teruk dio, sete teruk-teruk dio pun tak make ketung. Yo sekadar menipu menaye bahau, lepah tu mengusik itu yo. Demo ni doh ni. Yo wak denga puyuk, wak denga menyekeh, wak denga air batu, wak denga air kok, denga taik lembu tak namo demo ni. Hatu tu lari demo ni. Ngapo lagi ni? Tapi tepak buleh puji pun buleh puji. Kito sebagai pemimpin, supo ambo dok royak tepak mengajar tu lah. Kito sebagai pemimpin, sebagai ketuo, kalu ambik perangai puak make ketung wak bino masyarakat, jayo cerak ni. Kito pemimpin, kito ketuo ni, kalu ambik perangai puak make ketung wak bino masyarakat, jayo. Tapi jange make ketung. Ambik perangai dio yo. Perangai puak make ketung limo perkaro ambo perhati tengok. Yang pertamo, berani. Ha, gano kato berani, pukul 1, pukul 2 male gomo dale hute. Tak takut hatu, hatu takut dio. Hatu palo licing, demo ni song pelai-pelai. Hatu dio pasal ado bucu tak ado sebeloh. Hatu lari tak, aku tak ado song, palo licing. Demo ni dok song ni pelai-pelai, hatu lari bih. Ni kalu kito jadi pemimpin, keno berani. Kalu menakut tu apo tak leh doh. Keno tegak, keno berani. Hok mano sebenar, sebenar. Wa ja'al haq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Keno tegak di atah bendo sebenar. Pahit setaro mano, keno royak, keno kato. Qulil haq walau kana murran, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni perangai puak ketung. Satu, berani. Yang keduo, perangai puak ketung ni tak malu, masya Allah. Dio mari gilo molek ni, ke beruk yo wi sale. Nga beruk yo wak kecek. Pah kito nok jadi ketuo ni, jange malu. Jange malu. Allah Taala wi tanggung nge kito doh bab agamo, jange malu. Satu berani. Yang keduo, jange malu. Ni perangai puak ketung. Yang ketigo, puak ketung ni perangai dio besorak. Sabit teh lamo demo ni yo besorak. Puak yo empat limo ore, mung ni beli air batu ni, mung sesok sikit, 5 kok apo doh. Mung cari daun. Mung beli air kok, mung ubat batuk, mung sodok taik lembu. Budak tak tahu. Yo besorak puak dio ni. Sabit teh lamo, yo besorak. Satu demo ni berani, yang keduo demo ni neh tak malu, yang ketigo demo ni besorak, yang keempat demo ni tak kedekut. Tak kedekut demo ni. Tak saye. Make rama-rama, tak saye. Dan yang kelimo demo ni, masya Allah, amanah. Puak ketung amanoh, dio janji tak silap samo sekali. Pukul 2 male, woh getok, tepi tie pi, betul sing. Tak silap sikit pun. Pah kito jadi pemimpin hari ni neh, subuh pukul 9. Hok tu tak lagi. Pemimpin hari ni malah wak ama, tak betul dengan maso. Tak betul. Waktu masuk pukul 12.30, pukul 2 tahu duk mano lagi. Ore kito betul maso sikit, mayat-mayat kade-kade. Kalu mayat-mayat pukul 10, pukul 9.30 dio gi doh. Nu sekut ngan TO nu. Usalli mayyiti mayyita. Duit ore mati buleh kito. Teh berah ngan telo. Sekut dengan TO. Oh, duit minyok keto. Oh, labo. Kalu hok tu kok betul maso. Hok tu betul maso. Tapi kalu semaye limo waktu tak betul maso. Ni kelemahe pemimpin kito hari ni. Geno nak murih ni. Ku nak kelai dah lagi. Allahu Rabbi. Ni taro kito tak betul maso. Waktu semaye tak betul maso. Janji ngan ore tak betul maso. Keno amanoh. Mako puak Ketung ni tak keno amanoh. Dio janji tak silap doh. Piye tu, maso tu, buko tu, piye tu, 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 tak silap. Ning limo sifat yang ado di puak Ketung, kalu pemimpin ambik limo sifat ni wak guno dale masyarakat, jayo lalu doh. Napok neh? Kama dio, kito sebagai pemudo, mano yo? Tahu ke dok? Maso werung ni lah panggil, ore panggil maso mah. Maso kalu kito guno maso ni untuk jale betul neh, Allah, labo. Kalu sapo nok ngaji maso werung ni, dio piye tuo ko gi jenero doh, cayo lah. Tengok jenero tengok tu. Lape ore tu tu. Meh mayat pah tu jenero pulo. Hok pakai kain kelubung cak tu, cak hite tu. Ambo napok di sini. Gok, gok, gok. Ha, bangun tak apo, bangun doh tak apo. Tu dio ni. Dio tuo ni, jenero. Kito kalu nok buk ngaji, piye mudo ni. Pah kito ni tak saye ke diri. Otok molek-molek ni gi make bendo mabuk wi punoh otok. Allahu Rabbi ya Karim. Nyanyo ke diri, nyanyo. Ha, ni dio ni, sabik ambo mitok he pemudo kito rama-rama ni. Kalu kito buleh tinggal bendo mabuk kerano Allah, masya Allah, kito ado hujoh di hadapan Allah di pade mahsyar esok. Masya Allah. Ado setengoh demo kato gini, aku ni buke gapo, pasok pekang. Ha, pasok pekang. Mulo-mulo dah rokok cak sejik baka cak toca. Lamo-lamo rokok kertah. Ha, gano ni, pasok pekang. Lamo-lamo make ketung. Gano ni, pasok pekang. Lamo-lamo make ubak, ubak kudo, ubak gilo. Ha, gano ni, pasok pekang. Lamo-lamo menego. Ha, gano ni, pasok pekang. Sikit lagi dio leh dengan ko. Dio apo lah tu? Pasok pekang. Yo peraso pekang pado ขอบเขต, ado hudud, ado hak dio. Ha, ni dio ni. Allahu Rabbi ya Karim, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya Allah ya Karim, ya Rahman ya Rahim. Ha, tu kito pemudo. Neh, kito ore mudo mitok duo perkaro yo. Yang pertamo, semaye jange tinggal. Jange tinggal semaye. Awwalu ma yuhasabu ala abdi yaumal qiyamah as-salah. Awal-awal yang Allah Taala nok soal kito di pade mahsyar, semaye, as-salah. Pah di hari ni, Allahu Rabbi. Segenap lapise banyok tak maye hari ni ambo raso. Pah kito maklum, sapo dio kalu tak semaye, bakik di pade mahsyar ni rupo babi. Kalu ore mudo tak semaye, babi werung. Kalu ore tuo tak semaye, babi waike tuo. Pah tak berah. Kade-kade satu rumoh, pok tak semaye, mok tak semaye, anok tak semaye, semuo dale rumoh tak semaye. Mako mano rumoh kalu pakat tak semaye belako, di sisi Allah terlebih najih pado babi lagi rumoh tu. Berat puak tak semaye. Di hari ni banyok ambo beraso banyok tak semaye. Pemudo hari ni ore be sejik mengorek, dok main bola lagi. Dok belawe ngan ore be tu. Ha, ni dio ni. Ore dok be Allahu Akbar, Allahu Akbar, kito pun sepak bola. Di hari ni kito sepak bola, tapi satu hari nanti kito tu di bawah bola lah nerako esok. Nyo sepak oleh malaikat Zabaniyah. Sabik kalu kito main bola ni, waktu mengorek, main yatiang ke yatiung ke yatiang ikut lah. Pak piye mengorek, kito berhenti semaye. Lepah tu kito main pulo. Hok ni werung สุดยอด ni. Hok ni สุดยอด kito jadi pemudo jadi werung. Kito bejale, doh kito minak mutu, kito minak bejale, gi bejale mugo duit kito. Buke curi duit sejik. Gi. Tapi pak piye semaye, bereti semaye. Huwe rung balah ni kito nok ni. Piye semaye kito semaye, piye bejale kito bejale, piye bua kito bua, piye begeno betino kito begeno, mugo mok kito betino tu. Ha ni dio ni, hok ni kito nok. Kalu kito sekada minak bola, semaye kito dok, nyanyo kito. Kito nok minak bola lah mugo peminak kito. Ni kade-kade bola tu berakhir. ดูบอลไม่เคยพลาด ละหมาดไม่เคยครบ หัวใจไม่กลัวนรก ชีวิตตอนจบจะเป็นยังไง ni maka. Nah, hok ni kito keno mikir. Keno mikir. Mugo otok tewik kito otok keno mikir. สมองมีไว้ให้คิด สติมีไว้ให้ใช้ หัวใจมีไว้ให้รัก อกหักมีไว้เพราะเธอ Allahu Rabbi ya Karim. Nah, ha ni keno mikir. Gerai lapak air, bismillah. Ha, tu dio ni. Jadilah pemudo yang pertamo sayo mitok, semaye jange tinggal. Kalu kito werung gi sejik jemaoh, ore tuo malu cerak. Misalnyo dale kapong tu, werung sajo gi sejik. Ore tuo duk mano tak tahu. Kapong tu, masya-Allah. Ore tuo rajin gi sejik pade doh, yo nok mati doh. Tak ado pelek langsung. Ore pelek, piyo ore pelek. Tuo-tuo doh tapi malah sejik lagi. Ore tu pelek tu. Ore tuo kalu rajin sejik, biaso, biaso. Ore tuo kalu malah sejik, ore tu pelek. Mugo nok mati doh. Allahu Rabbi ya Karim. Napok doh tu? Tu kito ore pemudo. Neh, satu, semaye jange tinggal. Yang keduo, beno mabuk usaho tinggal. Tak leh bayar kih usaho re. Usaho re buleh. Koko tinggal, koko tinggal. Pah misalnyo kito niat, "Ya Allah, aku nok tinggal, ya Allah. Mu baikilah hatiku, ya Allah. Aku nok tinggal beno ni, ya Allah." Kalu kito niat nok tinggal beno mabuk, Allah Taala wi kemudahe, wi kito mudoh tinggal beno ni. Insya-Allah, Allah Taala tu yo kuaso segalo-galo. Innama amruhu iza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Tak itu. Ni kito ore jate. Pah kito ore tino pulo. Kito pemudi, kito ore tino ni, neh. Nok oyak wi tahu ni. Hok kito keno jago bena-bena, kito ore tino keno jago muruah, keno jago maruah. Ramai ore tino hari ni tak jago maruah. Lebih lagi lah ni timbul Facebook lah ni. Facebook serabut sungguh-sungguh. Allahu Rabbi. Tino keno jago maruah. Di hari ni ore tino tak jago maruah. Yo pukul gamba, kade-kade baju tange sekera, kelubung tak paka, post dale Facebook. Pah tu jele lidoh, supo anjing tu cerak doh. Yo gamo jangok kali tak tahu lah. Kito tak tutup aurat, kelubung tak paka, paka baju ketak, seluar ketak, dok post dale Facebook, kalu 5,000 ore tengok, 5,000 doso naik atah palo kito. Allahu Rabbi. Di hari ning neh, tak nati หาดใหญ่, tak nati Bangkok, tak nati Surat, tak nati เชียงใหม่. Pade betaning Naro Jala, tigo wilayah ning yo. Berapo ramai anok cucu kito yang perut besar tak ado pok hari ni. Berapo ramai perempue hari ni begendong denge jate. Berapo ramai perempue anok cucu kito hari ni gi bejale male-male, mok pok tak kato apo. Kito kalu beruk nyo ikak sangat, saye 10,000 kau. Kalu lembu kito ikak, kalu haye kito boh gok, tapi gano anok kito male-male kito lepah gi. Pah tino hari ni maka, Allahu Rabbi. Ketak-ketak, terik-terik, bekok-bekok. Pah kito tok pake ni, Allahu Rabbi, Allah, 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 tak nok mengucak kito tok pake. Nok tengok hare, tak tengok saye. Ha, mugo lamo-lamo sekali, ya Allah. Demo maka seksi, kito sekso sakit palo. Kelik tido tak jedero, ingat ke dio, oh, sakit palo. Sabe kito ore tino keno jago perut. Ning jago muko kito ore tino, muko tu berkering jugo. Maskara tu Allah, maskara, maskara. Depe narak, belake neruk. Ha tu dio, jago muko, jago sungguh. Tapi perut yang kito keno jago. Pakaie kito keno jago. Hei, woh derie lagi demo baru, takut tetupa. Tu woh derie pekok yo sekilo. Pah kito buke 50 kok sekilo, 500,000. Tak keno caro ni. Tak itu. Keno baru. Sabab ore tino dio pakai masturo, napok jangok, pak buko mekok, cih po bewok. Allah Rabbi ya Karim. Neh, keno baru molek. Woh derie ore baru, takut gomo tupa. Pak tak kalu luruh, gomo babi. Kalu babi kaki pak tu tak cepak babi kaki duo, cepaknyo sodok dio. Seketo tu style yo. Allahu Rabbi ya Karim. Ning nok wi kito khabar kato, kito perempue ning neh, jago aurat kito, jago perut kito, jago maruah kito. Keno jago betul-betul. Di hari ni pado kok petani kok tu, ya Allahu Rabbi, begenong. Alah. Gere, gere, gere sungguh. La ilaha illallah. Nok tahu lagi pukul 1, pukul 2 male tu. Begenong segu, segu, segu. Kok dale resort tu, resort ni segu, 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 segu. Ha tu dio. Pah keno tanyo, keno geno ruang ni ni. Limo pupu. Pupu sapo? Pupu saing. Yo lah lako tu. Allahu Rabbi ya Karim. Sebab po manusio jadi lah ning? Sebab manusio tak takut ke nerako Allah. Nok royak ore paling ringe azab dale nerako ni. Pamikir mek lah. Ore yang paling ringe keno azab dale nerako esok, muko dio api nerako tak make. Tange dio ni api nerako tak make. Tubuh dio api nerako tak make. Yang api nerako make tu hanyo tapok kaki dio ya. Muko dio api nerako tak make. Muko tak make, tange tak make, tubuh tak make. Yang dio setuh keno api nerako hanyo tapok kaki ya. Apabilo tapok kaki dio setuh api nerako Allah, dio kato anu, dio kato, "Ya Allah, aku tak ado doh. Ore yang paling berat keno azab nerako, akulah paling berat sekali." Sebab gapo? Walaupun dio keno di tapok kaki, gelegok sapa ke otok. Panah api nerako ni gelegok sapa ke otok. Walhal dio lah paling ringe keno azab dale nerako esok. Ha ning nok wi kito khabar tak pade kito nge nerako. Kito malah semaye tak pade. Kito nok berzina tak pade. Nok make ketung tak pade kito nge nerako ni. Ore yang paling ringe azab dale nerako ni neh, muko dio tak setuh nerako, tubuh tak setuh nerako, kaki tak setuh nerako, cumo tapok kaki yo. Tapok kaki tu yo keno api. Apabilo duo tapok kaki tu keno api nerako ni, mako gelegok sapa kepalo. Apabilo gelegok sapa kepalo ni, yo kato ke Allah, "Ya Allah, aku ko ore paling berat keno azab dale nerako, ya Allah." Walhal dio lah paling ringe sekali. Dio lah paling ringe sekali keno azab dale nerako. Allah, Allah. Allahu Rabbi ya Karim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Keno mikir puok kito ni. Allah, pah kito ore tino. Ambik Isle wak jale keluar. Doh kito nok bersamo denge ore jate. Belaki. Mudoh yo. Tak lagi lah gano ni. Duk janji lambat lagi nok sapa. Yo kade-kade belanjo maha ni pun satu masalah jugok. Hok betino พยาบาล gaji 40. Jate ceroboh gaji 4500. Cabut 500 kok kafe, tinggal 4000 kok. Belanjo 400. Pah nok buleh sapa 400 tu banyok tahun jugok tu. Sabit nok royak ore tino ni. Kito ore tino hok nasib baik, apabilo kito buleh suami yang buleh heret kito masuk syurgo. Ning nasib baik kito ore tino. Walaupun tok laki tak kayo, tak lebih, tak gerebe, tapi tok laki kito jadi asbab, jadi wasilah, buleh heret kito gi ke syurgo Allah. Ning lah sebetuoh-tuoh, senasib-nasib baik kito selaku kito ore perempue. Kito ore jate pulok. Ore jate yang nasib baik, ore jate yang betuoh, ore jate mano ni? Apabilo dio buleh bining, buleh ore betino yang jadi asbab, jadi wasilah, buleh heret dio masuk syurgo Allah Subhanahu wa Taala. Ni ore tuoh. Napok neh? Kelih kasa masalah, ore paling beguno dale masyarakat pemudo. Jadilah pemudo yang takut ke Allah. Jadilah pemudo yang hera denge agamo Allah. Jadilah pemudo yang nok bantu agamo Allah. Mudoh-mudohe denge kito bersatu padu, berjayo kapung kito. Tengok dale hijroh Nabi. Nabi apobilo sapa Madinoh, maso kito 10 minit lagi deh. Nok pukul 11. Apobilo Nabi kito sapa di Madinatul Munawwarah, pakat syi'ir, "Tala'al badru alaina min saniyatil wada'." Soro sedak tapi serok sayo. Nyo serok male ni deh. Takut terak-terak itu lagi, takut hinggo serok sikit, buat terak-terak sikit. Ha, semula, teh soro semula. Apabilo Nabi kito sapa di Madinah, puok sahabat pakat syi'ir sambut Nabi. Tala'al badru. Geno tak sedak lagi tu, semula, semula. Yo asal sedak eh. Kalu sekali ni tak sedak kok, tak sedak asal lah. Tak lagi dah tu. Pai merok dah tu. Hok sungguh kito tak roh sungguh ni. Tak roh mena hari ni. Tak roh. Tapi dio buleh kato kemung ku jadi segar ni tahu. Jadi ubat. Allah, hok sungguh tak roh ni. Tak roh mena hari ni. Jale jauh, naik kereto jauh gi mari. Tapi dio buleh kato kemung tido jenero male ni. Dale dunio ni tahu ke dok apo sedak kali? Kato ore tuo lah tu sedak mena. Allahu Rabbi. Semula. Apabilo Nabi kito sapa Madinah, pakat dok syi'ir, "Tala'al badru alaina min saniyatil wada'." Sedak dok? Sedak soro ku. Dio ni. Soro mu supo. Dio ni. Apabilo sapa Madinah, pakat syi'ir, "Tala'al badru alaina min saniyatil wada', wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'." Pakat dok syi'ir, "Tala'al badru alaina." Telah naik doh bule di atah kami. Demo panggil Nabi kito tu bule. Demo tasybih Nabi tu supo denge bule. Ha, gano? Madinah, belum daripado Nabi gi namo kapung Yasrib. Apabilo Nabi gi pado kapung Yasrib, demo tuka daripado kapung Yasrib jadi Madinatul Munawwarah, bandar yang bercahaya. Seolah Nabi lah bawa cahaya mari. Nabi lah bawa nur daripado gelap ubah wi jadi ceroh, daripado kelam wi jadi ceroh, daripado jahil kepado alim, daripado tak kenal Allah wi kenal Allah. Di situ demo tasybih Nabi tu supo denge bule doh. Bule dio penuh pernamo, ceroh habih semeto alam, semeto dunio ni. Sabit ore ngaji dale apo namo ni? Dale ilmu bayan ore ngaji. Ore panggil ado musyabbah, musyabbah bih, ado wajah syabah, ado gharad tasybih. Pah tu yo buat ado tasybih, ore panggil tasybih baligh. Ni puok ngaji pondok. Ni ambo pelik jugo ore tu hari ni. Kalu hata nok ngaji pondok, bodoh-bodoh hata pondok. Gamo mudoh ke nok ngaji pondok, tanyo sikit. Nok alim sore-sore, oh buke sene. Ambo tahu ambo tak ado alim. Nok alim sore-sore tu 4, 5, 16 ilmu yo keno reti. Nahu, saraf, mantik, badi', baye, balaghah, ma'ani, maqulat, isti'arah, majaz yo keno reti. Usul tafsir, usul fiqh, qawaid fiqh, mustalah hadis, usul fiqh, tasawuf, keno reti. Pah hata pondok hok bodoh-bodoh. Kalu getoh nok tebe doh. Bodoh hinggo lagi mato meroh. Tu anak tu tu. Dok tu anak tu pondok. Allahu Rabbi ya Karim. Neh. Kalu nok royak neh, kalu ado anok 4, 5, 6, hata ponok sore. Hata hok cerdik, hok ngaji lopak kelah, jange lopak paga. Hata hok cerdik, insya-Allah 2, 3, 4 tahun buleh baco kitab. Buleh baco kitab lalu doh. Hata hok cerdik, hata hok cerdik. Allahu Rabbi, insya-Allah neh. Deh hata hok bodoh-bodoh yo lambak sikik. Ni kade-kade dok ponok, bodoh malah, kecing manih daroh tinggi. Bo molek capur duo tu. Bodoh sodoh malah capur duo tu siap lalu doh. Kalu cerdik capur nge rajin, cepak lalu doh. Cerdik sodoh rajin pulok cepak. Ni bodoh pahai. Pah tu malah pahai pulok. Capur samo pahai, jadi ketung doh duo tu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ha tu patut terjago. Pah tu rezeki demo soh bimbe. Deh ngaji agamo deh, cubo demo perhati. Babo mano tek sesok. Tok guru ni pade tengok peruk, bucih-bucih sajo ore perhati. Jare peruk kepah. Duit 15,000 tok guru nok ya deh, pade wah sejadoh ya. Alih ko tu 5,000. Alih ko ni 3,000. Lek bagi. Tengok lek pete takdok temam. Ha, ni dio Allahu Rabbi. Masya Allah rezeki tok guru, masya Allah. Pah ore kayo ni make nasi dale pinge, demo ni teh dale meka kade-kade. Pah lebih apo duo tu? Dio tu rezeki, masya Allah, masya Allah. Tuhe jamin doh. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'alallah, wa man yatawakkal 'alallah, wa man yatawakkal 'alallah, wa man yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh. Innallaha balighu amrih. Qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Maklum belako ayat ni. Tapi anok kito neh habih hata sie habih. Jere doh ni nok panah nok kelek ni. Hata ponok tu. Hata agamo, hata tahfiz. Wi buleh tupe tak kalu kito nok mati tu. Allahu Rabbi ya Karim. La ilaha illallah. Tak muma, tak muma, insya-Allah. Neh. Tok guru tak muma. Duit mudoh insya-Allah ni. Paham beraso. Nok kelek tagi. Dio mau duit dio raso agamo. Ha, kelolo tu, kelolo pun sungguh. Mikir mek otok doh. Astaghfirullahalazim. Hata lah anok ngaji ponok. Napok cerdik, napok soro molek, hata ponok, hata tahfiz doh. Insya-Allah deh. Ha, mako tu lah lebih kure. Kemudie, denge rekah male ni, Nabi sapa Madinoh, apo Nabi mikir? Yang pertamo, wak sejik. Yang keduo, Nabi nok mendamaikan manusio di antaro puok Muhajirin denge Ansar, nok bersatu. Nabi nok berdamai, hok dok baloh-baloh lamo-lamo ni, Nabi nok baih habih. Puok Bani Nadir, Bani Qainuqa, Bani Quraizah, Bani Aus, Bani Khazraj, semuo tu Nabi nok baih habih. Ni kijo Nabi setelah gi Madinah, Nabi nok membaik, nok bersatukan ummah. Nok bersatukan ummah. Daripado baloh beribu-ribu tahun Nabi biso baik. Ni bijok Nabi, cergah Nabi. Hok dok baloh lamo-lamo Nabi baik buleh. Kito napok demo baik, kito sekelai cocoh nok wi baloh. Pecanggoh nge kijo Nabi. Ni Rasulullah, masya Allah. Neh, napok doh tu? Apobilo kito bersatu padu, walaupun lemoh berat belako, deh kito rama jadi gagoh. Tengok lidi, lidi nyo tu. Lidi kalu seputung repeh patoh doh. Tapi tak kalu kito hipung-hipung jadi banyok, repeh tak patoh. Napok doh tu? Demikie kito ahli kapung, kito bersatu padu belako. Sabit suro ni, masya Allah, suro ni. Walaupun make ni tak sedak lah mano, tapi tepak kito nok betul, nok betul bersatu tu. Nok tak jadi suro ko tak bersatu, percayolah. Ha ni nok kito khabar kato, Allahu Rabbi, besarnyo bersatu padu dale masyarakat. Ha, kemudie tilik pado maso tu, buku 11 bo molek, teng teng. Sapo maso doh tu? Jadi balik ambo ni taro nok besaroh. Lek mung taro nok denga, bo molek. Ha, yo tarok jugok denga pun. Neh, lek kito tarok lagi. Pah ambo mitok subuh kare neh. Allah, dunio luah ni masuk mulut ku. Ha. Kemari. Subuh kare neh. Mitok wi rama gi sejik. Pah tu be subuh kare wi sedak. Jange pasa hatu benge. Kade-kade be bunyi lah ni. Piyo nok mari. Rambun kami sonjong manto sabto. Wak ke sejai. Allahu Rabbi ya Karim. Astaghfirullah. Nah, mako ambo tak panjangkan kalam. Sekiro silap saloh tersinggung, harap minto maaf banyok. Dan sayo terimo kasih kepado abedi kito, kepado imam khatib Bilal ke makam masjid, tok mene, tok nebe, peroso ceroboh semuo, dan kepado werung pemudo-pemudi, kaum ibu, kaum bapo yang mano hadir pado malam yang mulio ini. Neh, dan sayo mitok sekaro yo rama-rama male ni, mitok berdoa wi ke ambo, mitok wi ilmu berkat, mitok tu so yo. Ilmu sikit tapi mitok berkat. Yang penting berkat. Supo sekerat. Walaupun sejabe tapi gi timbe berat, tak apo. Sekerat jabe tapi timbe pas 40 jabe doh. Oh tu kito nok. Insya-Allah neh. Ha, mako sego silap saloh, harap maaf, beribu-ribu maafan. Kami di akhir kalam dengan kato wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وشر الدنيا وشر الآخرة. اللهم زينا وارزقنا علما نافعا وبركة يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آل محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ya. Deh, saudaro kito ado soale deh, hata lalu doh. Supo sayo royak tadi lah deh. Tulih selalu kalu tak ado, deh, kito nok bersurai deh. Ado doktor nok wi maso 5 minit deh. Kalu doh lah deh. Ado dok, ado dok. Ado dok ni? Tak ado ni deh. Tak ado, kito nok selawat rama-rama deh. Supayo kito nok tutup majlis kito deh. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. وصلاة صلى الله عليه وسلم.